Lahko je zdaj? Dajmo. Šuljo. Done did it again. Cela scena v pizdi, vsi bila ali samo ne bi grizli. We done did it again, we done did it again, we done did it again. TK, MK, what up the kuč? Poznam 5 MC-jev, ko so res malo jači, 10 wannabejev, ko mi ne bojo nikoli dorasli, 5 MC-jev, ko so fotri predli, so prasti, 10 wannabejev, ko repa samo o ganji. Poznam enega, ko ima vse razen tangic, hoče biti underground king Disney, ko reče mu Bambi, ker tak sploh ne pokapira. Slovenski rap je alkoholik, samo tip je zdaj hidriran, skoz dela za kištopira, skoz kurcu svira dobesedno, ker punce so redkejše od safira. Same ribice, tritonke, brez talenta, oni bi si kupili point, samo jim ga nočem rentat, ga skrijam strej lenta, flaute fenta, menda vsak igram je penta, reperom manjka malo pigmenta, ker kak bi to mogli